Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 4 tarík Októbar 2017, budbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Bormáre rosefán dóribar UN Security Councilor noiya sordare gorér toiyari. Budina Uttor Dhákor Ngarañcángor elakat gór furadder armotta. Giróf sára hál zobinottí elakayi hókum loi dán daibar irada. Rohingya ókkolottí báfa foribó de gollot gorá nozafán. Zorurot foillé Rohingya ókkololla ek wokto hána hom háibo hoiyé Bangladece. Miyu distrikot doura goijjé dec bidecor nomainda ókkol. Hóboror tofsil. Security Councilot e macor 1 taríkottí cúru gorí Fransor bari hísafe rehbari goríbar zimmar woktot Bormar mamlare towajjo dibo de yián Fransor nomainda Francis Delattreye hoiyé. Októbaror 15 taríkor age Security Councilot boirok gorí Bormar babote mute Arakanor ehónor halot no, mamlar zóror babote yó aksoriyote kobul goré de razi rabbot ekkán faibálla mocwara goríbo de endilla Kofi Annan Commissionor rai ókkolore tofsilor sáte tadarot gorí Security Councile hondilla amolot aní faribó de yiánot mocwara goríbar asé buli hoiyé. Arakanor mamlare UN camil dec bidecor somace nosol hótom karwair tokka hoi mani raikké yiánor uore hókumote dóro gorí inkar goijjé, lekin pakka óiye de e elakar mazé insaniyotor kelaf dhoóñr doca óiye de yiánore UN ar UN Security Councile dó tiya gorái nofare buli Fransor nomaindaye kobul goijjé. Kella nakamiyab óiye de yián tuaibar asé, UN e oñsi nofare de etolla e halotor samna gorá foredde yiánot UN Security Councilottí zimma asé ar foilla kodom hísafe mocwara gorí dusra kodomot bekkúne faisala gorí fare fán musalsal gorí zaibo buli yó hoiyé. Dusra kodom ziyán boráibo yián saf saf dhámaka daredde fúañti faisala goríbar ar ketai kobul gorá nozade perecani wakiya inor babote óse Security Councile rosefán goríballa faisala goríbo hoilé ei rasta mozin anjam di zaibo de yiáno hoiyé. 3 tarík Októbaror raitta 7:30 baze címa sóiñedde atongwad Mog ókkole mili Bútidongor Uttor Dhák Ngarañcóng elakat asé de Rohingyar nami gór ókkol furat dedde hóbor faa giyé. Miyu elakattí jenosaidor hófe bidec giyégoi de ítarar hál zobin ókkolore giróf sára zomin mani elakayi hókum nelai dán daibar wokto mozin dai félaibar irada loi toiyari ókkol gorá zar. Zomin ókkolot sóiye de ruiye de giróf ókkole ítara zehón nái hókum ekkán nelai dán dai gudamot nizai samali rakíbo buli hoór, lekin giróf asé de ítarar dán uddúa daibar intizam gorédde hóbor faa giyé. Zinolla dán daibar mecin ókkol ek fara mili duwá zorurot de yiáno zahér goijjé. Bangladec edde Bormar mazé begór ókkol wafes nizaibar mocwara soledde ere UN sára komiti uggúa banaibar hotá óiye. Begór ókkol wafes nizaibat corot ókkolo camil asé de ere nizor morzi loi zaito sailé toi wafes defarai faribó de yiáno asé. Rohingya ókkolor zamanot furafuri hifazot edde decóitta ar buniyadi hók ókkol bekkúnor fúañti dec bidecor mozbut gobá loi nizor zagat nize wafes di nizaile razi óibo buli Rohingya ókkolor torfottí dawa goijjé de asé. Ar Arakanot Rohingya koumor somaj ar matta banaito saile muckil no óibo de ei torikare bafizon beci zorurot. Fura duniyait asé de Rohingya bekkún wafes zai faribar ijazot, decóittar hók faibar adikar ore yó dawa gorá foribó. Zodi endilla noóile nizor guccí nizor hándanore galai rakíle Rohingya somaj banaite beci muckil ókkol foida óibar elamot beci asé. Rohingya ókkol loi hotá hoibálla hókumote aijjó abas no niyala. Hotá hoibar mouka óile mutte Bangladecót asé de ítarar no, fura duniyair Rohingya ókkolore borabori hók diza foribó hoi hotá cúru gorá foribó de. Dec bidecót asé de Rohingya ókkol Bormát zaito icca tákile toi zaibo de, lekin dawot diya foribó foribó ar ítarar adikar tulí don Rohingya lidar ókkolor zimma buli Rohingyar cúk sinta goróiya Ko Nyein San Aung e zahér goijjé. Bangladecór militari, fanir lainor nevi, háwair lockor ókkol, fulic, hókumot edde partir adikari ókkol Rohingya ókkole mehsús gorédde iín hom óibolla kucíc gorár fúañti Rohingyalla zorurot foillé hána ek wokto hom háibo buli Bangladecór raijjo wozir Cek Hasinaye hoiyé. Bangladecór abadi 160 miliyon maincóre fali faillé akéri musibotot foijjé dé aró 5 lak ottí 7 lak maincóre yó hána hábai faribó zorurotot ek wokto hom hái arek woktóre musibot foijjé dé ítarare borat gorí dibo buli Amerikat asé dé partir lidar ókkolore Cek Hasinaye Amerikar mazé ítarar loi mulakat gorí hoiyé. Bangladec dhonuwan dec noóileyó dil asé, musibotor sahara tuadde ítara insán ókkol dé etolla ítarare Bangladecór Bangalor doijjat mela mari nofaribó buli yó hoiyé. Arkanor uttor dhak Meyu elakat adamabazir cikar fara ókkolot zaibolla ar saibólla edde somaji tonzim ókkol loi mulakat goríbolla dec bidecór nomainda 43 zon, dec bidecór tonzim sóuwa, decór wozir hodún ar midiya hodún tindái alok gorí geilla hailla beinna ekka fottí neillé. Nomainda ókkol hókumotor icca mozin Mok, Murung, Dhainna edde Hindu Mujje hoódde ítarar górwala ókkol loi mulakat, gór fura diya nozade fara ókkolor manúic ókkol loi mulakat, hókumotor torofdari gorí fare dé awam ókkol loi mulakat gorár age bari intezam gorí raikké dé e hísab mozin anjam diyé. Dec bidecór tonzim ókkolot UNRC, UNHCR, WFP, World Bank Burma, UNODC edde MWD yó camil asé. Midiya nigge dé iín óiye dé India Reporter, China Reporter, MRTV r Khobor, Irrawaddy, Mizzima edde Eleven Media ítarare towajjo diya giyé. Nomainda ókkol ziín giyé ítara Singapore, Brunei, Serbia, Indonesia, Denmark, Israel, Malaysia, Czechoslovakia, Australia, Switzerland, France, America, North Korea, Switzerland, Netherlands, Norway, India, Vietnam, Cambodia, Turkey, Canada, Brazil, Saudi Arabia, Thailand, Philippines, Nepal, Pakistan, European Union, Finland, Spain, Egypt, Italy, Laos, Qatar, Britain, Sri Lanka, Sweden, Bangladesh, China, Japan, Russia, East Timor edde Korea Republic or nomainda ókkole zai saiyé dé. Ítarar fúañti ekka fottí Musolman tin zon, Hindu tin zon, Christian dui zon edde Buddhist Mok tin zon nizaibar intezam accíl, lekin ekka fottí Mongdo neilte Musolman tin zon, Hindu tin zon edde Christian dui zonore fúañti zaibar ijazot nofade yián Barabú Laiye riportot leikké. Nomainda dái ókkolore Reteidongor Annagbrong farat nizai tadarot gora baiyé. ANA r hóborore towajjo di diyan diyó de yíanolla cúkuriya.